Kọjọ a mwẹ ladian vbe ni iran piẹn ho. Rhunmwuda, wa gu Eguija vbe agbọn, ke ovbi uhunmwu susu. Olóyè wọn yìí dé Ayélálà. Jerry. Olóyè wọn yìí dé. Jerry, wẹ vbe deba evba, wẹ mẹ okuo la wọ wa Jerry, wẹ mẹ ti zie, Jerry, wẹ Jerry mẹ ti zie. Esther wa mu ikebe da Jerry, Jerry, ẹrẹrẹ wa fi werriẹ. Esther wa mu ikebe da Jerry. E Jerry ye nọ wa gbọ. Jerry, What do you expect? What do you expect from Akpakẹrẹ Ogun? Wẹ wa yo are. Na kọrọ unu. Jerry, what do you expect from Akpakọnrriọ Ogui? Everything. No put am before all my family picture, my children. No, una still dey cry. Una still dey cry. Dey play VT card. See am. Nothing wey dem never do. Badọ Prince, la wowo, okhuo na dẹ, ọ wẹ ẹbọ na ma post, la send ẹguẹ ni mẹ post ẹre. You dey craze? Agbele ya gu ẹ, Agbele ya gu mẹ, gu mẹ post ẹre. Agbele ya gu ẹ. Wẹ ma ni ẹta, you go collect, you and your gang. Saga continue. Ya gbele ya gu ẹ. Ẹbọ ni mẹ a post, ya post nẹ vbe na. A khuẹ vbe post nẹ. Iya khuẹ post nẹ. Uni e post nẹ. Jọta ẹbọ vu wa wa. Ẹ ma mu ẹbọ gbe. Ẹ ma mu ẹbọ gbe. Esther, you go cry when baby anything. E Jerry, baba ọla wẹ gbe, akhara clap ate ma sẹ wẹ akọn nọ khuan vbe unu wẹ ni. Akpakọnrriọ Ogui. Jerry, Jerry, Esther mu ẹbọ gbe uwẹ. E Jerry ni ọ ma gbọn uhunmwu dan nọ. Esther mu ẹbọ gbe uwẹ. Wẹ ma buan, Jerry, wẹ ma buan, deputy marriage. Wẹ ma buan, deputy marriage. Jerry, iwa esuku e Jerry owa. E Jerry vbe viẹ mwẹ na. Jerry, Jerry ọsun, wa biẹ. Jerry. Jerry. Jerry, dọmwa ne uwa suẹn obọ, obọ ẹbọ ni. Abi u ma nu ẹbọ na ye la wọ gba. Dọmwa ne uwa suẹn obọ nuẹn nu so. Mama, ni gbe agua, ni gbe agua. Jerry, a ma mu ẹbọ gbe uwẹ. Wẹ si egbe, wẹ ma mu oghe ba mwa. Jerry, vbe gba gu balu wẹ. A ma mu ẹbọ gbe, ẹbọ Kotonu. Esther mu egbe. A na mu egbe Esther vbe owiẹ. A na mu egbe vbe avan. A na mu egbe. Wẹ, Jerry, wẹ ma mu oghe ba mwa. Ọ gha tu vbe mu oghe ba mwa ba na, a vbe mu ẹbọ gbe uẹ. But eni mẹ kpe na, ghe ohan, ghe ohan, ghe ẹbọ nọ, ghe ohan mu oghe ba mwa. Ohan. Dọmukwu ya winna. Dọmukwu ya winna. Ohan eni ta Jerry a. So Jerry, ẹ i gha viẹ ẹbọ gba wẹ gbe rhunmwuda u rhie okhuo. Ẹ wẹ ọ suẹn rhie ọmwẹmwẹ, emwa ni bu rhie ọmwẹmwẹ ye owa. Jerry, emwa ni bu rhie ọmwẹmwẹ ye owa, ẹ wẹ ọkpa suẹn rhie ọmwẹmwẹ ye owa. Uwẹ i tama wẹ na, ẹ wẹ ọkpa suẹn rhie ọmwẹmwẹ ye owa. Ọmwẹmwẹ ne ọ si problem gue wẹ, ọ si ẹbọ ẹbọ gue wẹ, ne ọ ya la media, ẹbọ ẹbọ si gue wẹ. Ẹbọ ẹbọ si yọ wẹ owa. Ivo ivo si yọ wẹ owa. Vbene a guan na, ẹbọ na mu gbe Jerry, ẹ wa mu ẹbọ gbe. Esther mu ẹbọ gbe, ghe emwi na mu ẹbọ gbe ba, ni ikpẹ ma wẹ. Wa sun uku Odọmukwu. Jerry, ẹ wa mu ẹbọ gbe. I tama wẹ, I gua bias Jerry. Mẹ wẹ saga bias, a do a wẹ saga, I do a tu oghe, I do a ta Jerry. No, Jerry, I gua wẹ, e saga mẹ, ọ different e saga ya vbe social media na. Ya wẹ saga ya analyze, se wa bẹghe, I gua mu. So Jerry, ẹbọ na, e picture wẹ ra wẹ ẹbọ ni mẹ bẹghe. E picture wẹ, ẹ ra wẹ ẹbọ ni mẹ bẹghe. E picture Star, baby elephant. E picture ye wa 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 ya wẹ ẹbọ. Uwẹ ye mama ma ya wẹ ẹbọ. A yan wẹ wa. A yan wẹ wa ya wẹ ẹbọ. Jerry. Esther wẹ irẹn wa. Jerry. Lẹsẹ Star e. Lẹsẹ a e. Irẹn wu ya lẹ o, because wẹ vbe miẹn okhuo ne ọ mu wẹ. Wẹ vbe miẹn okhuo ne ọ mu. Ọ sẹ wẹ na ye gọgi evba. U miẹn okhuo ne ọ mu. Esther wa, ọ wa mu ye keda wẹ, wẹ wa met. Esther wa mu ye keda wẹ, wa met. Ọ rhie ẹbọ gbọa, ọmọ ọkpa kan vbe wa gbọn Jerry. Only one girl, na you get for life. Ma Esther ye ti biẹ. Ẹbọ na mu gbe na, na gbe khuie uhunmwu ya khuie emwi ya. Avbe uhunmwu ya ne uwẹ wa ghe ni, ẹbọ na gbe khuie ya gbọa. Irẹn hia suẹn akẹkẹ owa na. U gha bẹghe Esther wia. Editor ya bẹghe Esther wia, ọ wu rre. Get out of my say the juju don dey work. When the time, anytime you see say Esther dey smell, ọ wu rre here here, u bẹghe ọ wia, ọ suẹn wia. Wẹ ghẹ bọ ni ọ la egbe, ọ lu egbe ya nẹ. Rere lẹ Jerry. Rere lẹ Jerry. U gha bẹghe wẹ Esther wia, egbe ya wia. Anytime ya bẹghe ọ i wia, u ghẹ bọ suẹn lo mi nẹ. U ghẹ bọ suẹn lo mi nẹ, Jerry. I know what I'm telling you. Anytime you see say e don dey smell, ọ wu rre, ọ wu rre, ọ fian rre. Get out, by now, I know say you go dey baff well well now. Ni make na fian. Ihin wa khuẹ 4:30 day. Jerry, ni ke gbe ọ ghi obọ wa wẹ. Ni ke gbe Jerry, ọ ghi obọ wa, ọ ghi loya. Ọ na tie saga nọ wegbe. Saga nọ wegbe mudia ẹre. Ọ ghi obọ wa wẹ Jerry, ọ ma yan obọ ni ke gbe tẹmwata. Jerry wẹ tẹmwata. Iyan obọ. Ọgbẹ o. So Jerry, make I play the lie wey she lie against woman. The lie wey he lie against Lady K of Benjo. Woman wey don suffer, buy house for Benjo, buy restaurant for Benjo. She come lie. In case you no hear the lie well, make I play for you. So Jerry, dem no swear for you. Na only your wife dem swear for. Listen to the juju. Listen, Jerry. Jerry, listen o. Ah. Jerry is not hearing me. Kpẹ, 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 ne iran make na, ni iran ya si iran, kpẹ ma iran, kpẹ iran ma, kpẹ ma iran pa. Jerry, kpẹ, kpẹ. See wetin make dem go swear for your wife. Now I wan play for you so. The way your wife take lie against woman wey dey suffer for Benjo, dey do e thing. E go lie. The woman go carry 19 juju swear for am. 19 juju. Make una write am for comment section. 19 juju. That the woman go swear for am. Yeah, mo go. Una listen to wetin he talk. Lady K, okhuo ne okpia wulo yọ ẹwẹ. Woman wey be say e dey kpai kpai men. All the men wey don knack am, e don kpai all of them. Woman wey don go prison for Belgium. Iran wẹ te Lizzy K, te ọ wa si Morocco, te ọ wa si evbare ne ọ fọfua, ne ogun gbuẹ. Whether three children, three papa, different, different junkie vbe Belgium. Iran ni mu wẹ, iran vbe ru wẹ ne iran vbe mu ẹko nuẹn. Ne u sunu wu. E pot pepper soup ne u le vbe restaurant wẹ. Avbe ikpia ne u gbele, ọ ya lele ne pepper soup. E Lady K ne ọ gbele ikpia for a living. Ole kankan. Wa sunu wu, ogun ọ gbe iyuẹ. Wa sunu wu Lady K. Wa sunu wu. Iwinna ẹre ọ khian bu wẹ yan. Wa ju wẹ mu uwu ne ọmọ mẹ bu a te wu. Uwu ne ọ te gbe ọmọ mẹ bu, wẹ khian, wẹ ọ ka wu. A i mu wẹ ye otọ, a mu ọmọ mẹ bu yan wẹ. Wa sunu wu. Imẹ ma na ti gie owu wẹ, erha avbe iye uwẹ na wu nẹ. Erha avbe iye uwẹ na wu nẹ, imẹ ma na ti ya fi erhẹn ye owa wẹ. Mẹ suẹn gie owa. Wa gbe o. Mẹ ọ wẹ ne iye uwẹ fian wu, iye uwẹ na zẹn. Iran download mwẹ ne iran wẹ te iye uwẹ wa ka iye uwẹ. Ukpokpo iran ya gbe iye uwẹ. Iran i zẹ gbe iye uwẹ, gbe iye uwẹ, iran wẹ iye uwẹ ghi ye ke, ye azẹn, ọ ghi dee, Osanobua Holy Ghost fire na giẹn iye uwẹ. Iye uwẹ na de ke odukhunmwu, na de ye uwu eziki, iran na ye ukpokpo ya gbe iye uwẹ Lizzy. Wa gbe o, azẹn ne iye uwẹ fian nuẹn, ọ lọghọ wẹ na, ne a na miẹn wẹ te ẹni okpia ne u rhirhi lele, te ya wulo yọ wẹ wẹ. Wa sunu wu, wa gbe o, wẹ vbe dọnmwẹ ugu, uwa ro a. Ogun ọ gbe iye uwẹ, ovbi azẹn. Ovbi azẹn, uwẹ ne ọ wia, uwẹ ne ọ kẹkẹ. Uwẹ ne ọ kẹkẹ, uwẹ ne ọ gbele ikpia. Ne ọ gbele ikpia ya le pepper soup. Make una no go Lady K restaurant again for Belgium o. Te ọ gbele ikpia ya wẹ suya. Te ọ gbele ikpia, wẹ te ikpia wulo yọ ẹwẹ. E Lizzy K ọ ye gba ashawo. Ọ sẹ wẹ best friend wẹ, ọ na call mwẹ vbe owa na. Ọ wẹ e chief, e chief vbe Nigeria, wẹ ọ da fi irẹn nọ, wẹ ọ ma rre irẹn, wẹ ne ehọ ne uwa ya rẹn wẹ chief ni wa ma rre irẹn. U na wa lie kẹ, u na ya wẹ marriage ye chief ru. U na ya lie kẹ marriage ọse wẹ. Egbe uyinmwẹ dan ne ọmọ mẹ bo vbe guẹ, ọ wẹ vbe guẹ. Ọ Ọ dẹrẹ ọ la wa o. Ọ wu uwa, wa gualọ do bu uwa ne uwa sun wu. Mẹ na ro wẹ ọmwa agbọn nọ, I ma wẹ te ikpia wulo yọ ẹwẹ. Mẹ gha rẹn te imẹ a suẹn saga wẹ. Mẹ ma rẹn, mẹ wẹ ọmwa agbọn wẹ khin. I ma wẹ wo khin. I ma wẹ ne ọ gba ashawo mu rere fua ghe ọmwẹ vbe Belgium. Ẹ vbe na bata. Ẹ ne uwẹ na ye gha vbe Belgium ya na sẹ wẹ a re. U ghi ye gha. Try and come go kirikiri for Germany here. You no go come out. Emwẹmwẹ ni ne u wu mwẹmwẹ ni, a die Germany. A die Germany. I ma na mu wẹ ye life imprisonment. Ẹ mọ sẹ depression yọ wẹ gbe. Ẹ mọ gọgọ uwa vbe ọmọ mẹ ebo. Uwa te ọ ne uwa gọgọ David. Osanobua na rhie power, rhie strength ne ima. E Jerry, u bẹghe vbene okhan wẹ ya mu oghe ye ọmwa egbe ra? Jerry, you see the way your wife take dey lie against people? Na so you take dey do saga, Jerry. Jerry, wẹ i ladian social media, wẹ do a ta wẹ, oghe ya wẹ saga, oghe ya mu ye ọmwa egbe. Ọvbokhan wẹ, you are number one of oghe. Jerry, u ma ti guan, you no fit talk to your wife. Vbene a ya blackmail emwa wa rẹn, vbene a ya form guilt, wa ziba nẹ, wa do a form innocent, wa do a form uwa ma eva, erha emwa bulu uwa, erha emwa wọ na. Meanwhile, ọvbokhan wẹ, uhunmwu susu dan nọ, uhunmwu susu dan. Wa do a play victim card. Na, u bẹghe ne okhan wẹ ya wẹ saga ẹre, ọ wa talọ oghe, talọ oghe, talọ oghe, talọ oghe, talọ oghe, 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 go just talk like, talk like, talk like, talk like. But Jerry go come out. Ọ wẹ wa zẹ iran ẹre, oghe ya wẹ saga, oghe, a ma ghe ọvbokhan kha, a ma ghe ọvbokhan kha. A ma rhunmwuda ọvbokhan Jerry na ta. We no know say because of Jerry wife, na Jerry dey talk that thing say his wife too dey lie. Oghe ọ gha gbe, oghe ọ gha gbe. I don release two juju. I go release another one. I say 19 juju, oghe ọ gha gbe. 19 juju, na dem swear for Esther Talk Show. 19 juju. Una dey write am for comment section. They are not hearing me. They are not hearing me. If you know say they hear me, write 19 juju, 19, 19. Na dem swear for am. 19 juju. Una just dey write am for comment section. No beg, eh. No, this Zaza ga lara vbe je gbe vbe rinmwi. Iye na rua o. Iye na rua o. Mẹ ma gho vbe sa je vbe hin. Also na misbehave. I don't even know say mama na Esan woman. Na make her she even dey misbehave. No be pure Benin like that o. If papa na be Benin, mama na Esan. This Esther una dey see so, very useless somebody. Una see the way they lie for people body. Una dey plan. Osanobua na rhie power, rhie strength ne ima. Osanobua na rhie igiọdu ne ima, ne ima ya gu ọghe uwa. E depression na i la ọmọ mẹ ebo egbe wẹ, depression khian i vbe la egbe na. E restaurant ne u ya gbe la wan wa. E restaurant ne u na khian cocaine. Wa, Jerry, ọ wẹ restaurant na gbele ọmwa wa. E restaurant na khian cocaine. E restaurant, they no matter ba wo na. Erha ya wẹ saga. Jerry, erha ya wẹ saga. E saga ye wo na. E saga ẹbọ, saga na ya mu ẹbọ la wa. Erha ya wẹ saga, Jerry a. Erha ya wẹ saga. E saga ye wo na. Wa ta lo ghe ya vbe egbe. Do ghe ni mẹ mu iyẹn egbe, ni ya mu ẹbọ rre te mẹ mu ghe iyẹn egbe. E Jerry ne uwẹ gu guan ni, ọmwa na gbọn ni khin, ọni danmwehọ, rhunmwuda ni khin. Ẹ wẹ te ọ danmwehọ. Bore. The woman wey say na she carry you come, wey you take gbaga, una wan put am for prison. No need ya ladian since then. Wẹ ya mu ẹbọ rre a? Esther, wẹ ya mu ẹbọ rre a ne u gbe o. Wẹ ya mu ẹbọ rre a? Wa pretend ma nu, a mu ẹbọ gbe nẹ, wa ba da pretend. Ya mu ẹbọ rre. Ya, emwa ya ghe wẹ tu mwẹ vba. Wẹ ma te ma ghe wẹ tu mwẹ mwẹ. People are watching you that you don't know what you are doing. So let's continue. Restaurant ne u na khian Morocco, ole Morocco, ole kankan, ole kankan. Lizzy K, wa mọ mẹ bo iran izẹ wa, iran izẹ wa wọn, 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 iran so a fi obọ ye egbe ohe. Wa eva wẹ lalu we ọmọ mẹ bo. Wa lalu ọmọ mẹ bo, useless girl. A lalu we, a lalu we. Ẹ tu lalu we, ọmọ mẹ bo, ọsẹ ne u na rhie ye owa ọdọ rre. A lalu we, Lizzy K. Lizzy K ne ọ sun uwu ne ogun gberra gbe iye uẹ ne u gbe o. Na me gog you, Lizzy K. Na me gog you. Wa gbe o. Nene chief ne iran wu vbe ya snatch na, chief vbe lẹfe wẹ. Vbe ọ rre uwẹ ni, uwẹ ni mwẹ tiger vbe uwẹ ra? Uwẹ ni mwẹ tiger, wa sun wu. Jerry, u bẹghe emwi ne ọ sẹ na mu ẹbọ gbe okhuo ne u rhie ye owa ne ọ ho owa, Iye Purity. U bẹghe emwi ne ọ sẹ na mu ẹbọ gbe Iye Purity. Iye Purity a khu ẹbọ na ye egbe rre, ọ gbe Purity. Wẹ ni ta na, Iye Purity, Iye Purity na a khu ẹbọ na ye egbe rre, ọ gbe Purity, ọmọ ọkpa ne u mwẹ kpa. Avbe kan na rẹ. Jerry, Iye Purity a ya khu ẹbọ na ye egbe rre. Ẹbọ na, ọ gbe Purity. Ọ wẹ ne irẹn khu egbe Purity rre, egbe uwẹ wa rrie baba. A wẹ ya khu egbe Purity rre, Jerry wa gua viọ. Jerry, period na wu eni. Jerry, this period, no fuck Esther o. As they swear for am so, go call traditional people, make dem talk wetin dem dey do o. Ẹ ya gbu eni vbe o gha gbu ẹ, ẹ gu wẹ like wẹ sẹ vbe. Jerry, the swear wey dem swear for Esther and Frank Omozo so, ya vbe ya gbe iye Kevin guan, because ọ ye vbe akhuẹ ma vbe do gbe iye Kevin guan. No sleep with am o. If you go sleep with am, you go pack juju enter house o. You know say you dey fall. If you gba sunu, mu he ni re ni gbe. Mu he, mẹ ghẹ asọn na. Uhe, the way they say ya, you he nu we asọn na. Jerry, the way they say ya, you he nu we asọn na. Ye mẹ you he nu we de rio. Jerry, tell them say your work. Where you for dey work, una no come out this night. Because me know say this night, the way Esther go take open toto for you, Jerry, the style wey Esther never give you before, na this night he go give you. Because make the juju for kpa 12 na. Esther know wetin dey do. Epa, wa ghẹ Esther na mama, wa ma suẹn ne irẹn jẹbọ. Iye, wa ma suẹn ne irẹn. Very useless woman. Ọ ma suẹn ne irẹn cha. Ọ ma nọ eje. The picture where I want that way. Like the wọ eni ne. Ọ gha hẹn wẹ vbe a tie baba, na tie boy. Esther, wẹ ma bẹ na tie boy. Emwa ne ọ ghi ta khian vbe okpia wu yọ mwẹ wẹ. A ta khian, de emwa ni ta khian Esther. Esther wẹ wa ho wa vbe media na. Emwa ni ghi ta khian wẹ okpia wu yọ mwẹ wẹ. Erriọ okpia wulo yọ mwẹ wẹ. Eba, a ma suẹn ni wẹ ye ẹbọ. Ghe picture wẹ wa wẹ ẹbọ. Ghe picture wẹ wa wẹ ẹbọ, wẹ ma suẹn ni wẹ ye ẹbọ. You know say, a ma te Esther tie wẹ. A ma te Esther rename wẹ. Te ni nu ya rrie ovan nọ media. A na wa mu picture wẹ, wa na wa tie ẹre. Wa rẹn ghe uwẹ, wẹ mu oghe ba mwa. Esther, wẹ a rẹn, wẹ ghe uwẹ ghe. U na bẹghe wẹ u mu oghe ba mwa, ọmwa na tie Lizzy K, one of Benjo. If you know say you lie against her, come out and confess. If you don't confess, juju go finish your family. Come out and confess. It's only your confession that can save you this time around. And we bad wa bata, bad wa fo, e don prisi, e don prisi. Oh, how well you worry? I was, I'm with Agumena. I'm with, excuse enough for, what home na, ale gumena, we go cry tire. Excuse enough for, we are able na. Excuse, oh, is enough for, we here able na. Wẹ emwi ne u ya enjoy, this is celebration time. Wa rhie emwi. Excuse enough for, ọ kha vbe ka mu gu mwẹ na, Esther. Egbe awọ ya rrie ba wẹ worry, a mu ẹre ma. A mu ẹre ma. Hi, see Esther o. Esther, wẹ mẹ ne uwẹ fi obọ yi na. A set fua. Hello, Prince. Eyan vbe ye na. Koyọ, ọ da fi yore na hia. Vbe ye na, my brother. Happy Sunday. Koyọ. Ẹhẹn. Well, ọ wa da fi ye. Wẹ voice mẹ, wẹ mu voice mẹ ye otọ. Well, ya mu 19 juju, ya mu gbe Esther, wẹ wa. Esther nọ vbe khin vbọ re? Esther Tosho, baby elephant, a woman na ni mu picture ye ma na. Vbọ i kan mwẹ, mẹ gu wa mu iwinna ne uwa do nia, ne uwa ye ni mẹ gu wa do nia. Ọghomwẹ wẹ ne imẹ, wa khama Iyore ne Iyore. Wa lu Iyore khian, lu Iyore tobọ. Ọni, ahẹn, wẹ gha tama Iyore ban nia, ya. Wa lu Iyore khian, lu Iyore tobọ, wẹ wẹ tobọ, wa va. Iyore a mu enu, wẹ wẹ ti Edo Prince, esaga khian gbuẹ, esaga khian gbuẹ, wẹ wẹ gbuẹ, wa va gbuẹ, wẹ ta Edo Prince. Esaga khian gbuẹ. Iyore a gha tobọ. U na ye egbe ya khin iwinna okhuo. U ye egbe ya khin iwinna okhuo, Edo Prince. Iwinna okhuo wẹ ghi ru. My brother. Lare, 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 lare. Iyore, dami ọgbẹn khama mwẹ ọkpa, dami ọgbẹn khama mwẹ ọkpa. Iyore na vbe bẹghe ke imẹ vbe aro. Ọ khian gbe, ọ gba, ọ gbe. Ọ ghọghọ wẹ yes, make a go. Lare, uwẹ oghi uwẹ mẹ khian. Uwẹ oghi uwẹ mẹ khian, Edo Prince. Uwẹ wẹ 2 minutes man mẹ khian, Edo Prince. Vbene uwẹ vbe ye. Edo Prince. Remove ma suẹn. A wẹ ni remove wẹ na, bẹghe wẹ. A wẹ remove ma suẹn, abẹ du owa, TikTok wẹ ni remove wẹ. My people, ebu ẹ na, ni wa zẹgẹ kpẹ, ni wa gui o, ni zẹgẹ kpe music ne ọ sugui Iyore. Wa gui vbe Ẹdo. Ọmọ, ọria, ọ wa rrie omu mwẹ. Ya wa kpe music ne ọ sugui Iyore. Ne ọ ke gualọ Iyore vbe agbọn. I ma suẹn. Ẹyẹn i ma suẹn. Uwu Iyore wa gualọ khian vbe ya khian, ọ gualọ uwu Iyore, uwu Iyore gha to gbuẹ. Dede kpe music ọghẹ. Mo na see music wey see for Iyore o. Why dey distracting, eh? The money wa ya re, wa gbe rhie content back content. Dede kpe ni, dede gẹ kpe ni ya. Wa do, ivbi Ẹdo wa de o. Mo na come see music wey see for Iyore o. Salad rere mute mwẹ. Ọghe Esther Mareba, ọghe Esther nọ mama, nọ sunu. Ma yere mama. Esther vbe Jerry, wa bọ la ya egbe wa gbọn, iran ma wa je na. Ọghe saga mẹ a kiri yọ. Ọghe ni a wẹ saga mẹ. Wẹ nọ rre wa. Amudia ni zẹgẹ kpẹ ne uwa. Ebo ẹ na ye, imiọn nẹ. Wa listen. Wa listen. Ọdafẹn Iyore ne ọ rre ban, wa listen, e track ne ọ sigi Iyore. Because e guitar ya ọzọ vbe Italy vbe odọ. A wẹ khuẹ nẹ vbe Italy. E Spain ọ ghi vbe gbe kpo ari. Oh, Mister, my brother, gradually for something doing okay. Mister, where you like, Imasuẹn? Where you like 26 this year? I'm wearing 26 ranking, eh? Where you like, why? Imasuẹn now, do ma. Man, I listen to the music. E dey worry some women. All their toto dey clapate, dey clapate o. Esther toto dey clapate. I said their toto dey clapate. Dey clapate o. Some women toto dey clapate. Dem dey clapate for this abroad. Dem dey Germany, dem dey France, dem dey Italy, dem dey UK, dem dey all over. Bẹ́ẹ̀. Uwa Esther clapate. Eh o, pẹkiọn, pẹkiọn. Esther, awuwe wẹ clapate. Toto wey dey clapate. I cut you no dey clapate. I say make you leave am make she go. Tell am say sister wẹ pa. Sawia. I love Toto wey dey clapate o. Wawa, wawa. Ọwẹ I love Toto wey dey clapate. Ewe dey dog agbo. Lare Masue, uwe dey dog agbo. You love Toto wey dey clapate. We are among Esther, Esther, uwe, azie kpa yu we, wa azie kpe va yu we, ọla we. Uwe Esther, uwe azie kpe va yu we, ọla we. You love Toto wey dey clapate. Oya, mona dey listen. I love Toto wey dey clapate o. And I love coin wey dey clapate. That is why I tell you, Iyore, one of Paris, make it come, make we come clapate together. Iyore, Iyore wa yaku. Iyore, oh, Iyore wa yaku. We, me una two go clapate together. Oh, Iyore, wa yaku. Uwu Iyore gha to gbo. Iyore, uwu gha to gbo iran. Me ni ara wa yaku. You love Iyore, lare wa ta, we gbe ta ni vbe dun. Osa, e no mu we adie ma na. All those of, we me delete video. Me re delete me. Lare, mo Edo Prince, u ma wa Edo Prince. Oh, we me delete ọna nẹ. I rhirhi delete emwi, u ma rẹn. Okay, dey listen. Enu tama Iyore, u Iyore gha to gbo. Say sister wẹ pa. Sawia. I love Toto wey dey clapate o. And I love coin wey dey clapate. That is why I tell you, Iyore, one of Paris, make it come, make we come clapate together. Iyore. Rapate. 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 Esther, awuẹ wẹ Rapate. Rapate o, like Esther kpọmọ o. Some women for Europe, they are toto dey Rapate o, Esther kpọmọ. Ọ wa di, ọ wa di, baba. Uwẹ nọ di mi. Many of them dey watch me now. Una wan tell me say una dey enjoy this saga? Una wan tell me say una dey enjoy this saga? Wa enjoy am. Una no dey enjoy this saga. Una no dey enjoy am. Eh? Wa enjoy. Wa ma power tap. Wa ma power tap me, abi? Wa ma share. Wa ma send the gift go me. All of una dey enjoy am. Esther, they say your toto dey clapate. Your toto dey do muku, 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 muku. Make una ask the women. Many of them dey watch me now. Ask the girls. Esther Kpomo dey watch you now. Dem dey watch me right now. Make una ask una self. That your toto, that your toto wey you dey carry, sister, na which kind odour dey come out for your toto? Esther Ogbuegbe, Esther Ogbuegbe. Esther, which kind odour? A ma mu ẹbọ gbe odour ladian uwu wẹ nẹ. Ẹbọ ne wa mu gbe uwẹ nẹ, ka ta ẹse wẹ wa gha wia. Anything make you fian rre vbe owa, ne Jerry make na wa ghẹ ẹbọ suẹn nẹ. A ma mu ẹbọ gbe uwẹ. Only Jita wey your toto dey smell. Only Jita. Tell us wetin you wan tell us. Guma guan. Toto wey dey clapate. That your toto, that your toto wey you dey carry, sister, na which kind odour dey come out for your toto? Ọgwọdọ ladian vbe Esther. Odour dey come out for you. Uwẹ. Ọgwọdọ ladian vbe Esther. Ọgwọdọ ladian vbe Esther. Ẹ rhie ọkha re, abi ugbẹn ma wa suẹn yọ. I ma suẹn, ugbẹn sa gbe. Ugbẹn gbe. Iji. Wey you dey carry, sister, na which kind odour dey come out for your toto? Na which kind odour dey come out for your toto? Either you no dey clapate, make you tell me, sister. Whether your Ugbẹn sa gbe. I ma suẹn, enu wẹ sa, Esther forgive you, eh? Esther forgive you, Esther toto. Ah, uwẹ wia. Uwẹ Esther wia. Esther forgive you, ma suẹn. Esther forgive you. Dem go dey find who no dey find them. Well, dem go dey look for who. Dem go dey find who no dey find them. Esther Ogbuegbe. You go just sit down dey find who no dey find you. Na ghe mu saga na ma rrie Benjo. Iye Benjo ghi reply wẹ na, uwẹ ghi lele, uwẹ ghi confuse, uwẹ ghi hoho vbe media. Una wa ke e Jemi, una mu saga rrie Benjo. Iye Benjo ya, iran ghi organize egbe iran na, a na okay, let return back the saga. Uwẹ ghi lẹ khian. Uwẹ ghi lẹ khian. Ghe mẹ na gbọ, I ma suẹn, Mister I ma suẹn, ọga, I ma bu ẹ ti gui. Don't worry. I ma suẹn, we no fit quarrel. You try. You try. Why ya? Ọgwụ Esther clapate o, Esther go. For this abroad where we dey o, dem go dey find who no dey find them. Dem go dey look for who no dey look for them. Dem go dey find who no dey find them. Na so dem be o. The Labour yo dey talk am say, e say amebo people, dem go tire, una go tire, una go tire, eh. Some girls, dem dey clapate, clapate o. Toto for Europe, dem dey clapate, clapate o. Dem go run comot, mami yere, mami yere, mami yere, mami yere, mo kpia mẹ, mo kpia mẹ. Iyore, mo kpia mẹ. Mami yere, mo Esther Tosho. Mo Esther Tosho ne yere. Mami yore, mami yore, mo Esther Tosho ne. Ọ ya gbe kia yo we. Mami yore, mami yore, mo Esther Tosho ne. Oro comot, mami yore, mami yore, mami yore, mami yore. Mami yore ọtọgbe. Mo kpia mẹ o, mami yore, mami yore, mami yore. I ma suẹn, mu yore ọtọgbe. Mu yore ọtọgbe. If you no enter house, you go dey collect juju for your head every day. You understand? But the rest I dey leave you. Yeah, you go collect o. You, three of una. You, sweet baby. Esther, Queen, una collect big time. Una never know wetin dey play. Na lie that go kill una head. Ẹbu, ẹbọ, ẹbọ wa ma ọkhan gele vbe gbe uwa. Ẹbọ, ọ gbe uwa, ọ tọ ye gie uwa. Wa ma ne uwa em dekun na. Wa Esther wẹ irẹn wa. Wa sun uwu Esther. Esther kpato bọ eshẹ, yo, mi tu bọ ebe like egbe e. Ọni mẹ ma understand. Anybody a climb odu, wa tama mwẹ ni, wa tama mwẹ ra. Rhunmwuda nọ sẹ Esther, ẹ ra gban kẹ emwi dee, uhunmwu susu nọkhua Esther khin. Ẹbọ ọ ye egbe vba. Eh? Wa ye do. Ovẹn na tua na. U ma le. Esther. Ọghe bọ ni, mọghe bọ ni yọ, mọghe bọ ni yọ, nọ filẹ vbe evba ni. Sẹ ne uwa ru sẹ, uwa okua kẹkan, ebo ede. Dọmugu. Dọmugu, ne u sun wẹ Dọmugu do a ghẹ mwẹ vbe emwa na. Dọmugu, u la owa nia, I la owa, ya do te vbene ọmọ mẹ bọ ya snatch ọdọ ẹre o. Vbene ma ta na, Dọmugu, wa sun uwu Dọmugu ya mu 20 juju gbuẹ nẹ, 20, mẹ vbe mu ọkpa gbuẹ ba ẹre. Ọ na do gha 20. Ẹhẹn. Dọmugu ya mu 20 juju gbuẹ nẹ. Dọmugu. Jerry, Jerry, ẹdẹ ne uwa rẹn wẹ vbe ma ta nẹ, Zaza gha la wa egbe. Jerry. Iran wẹ iran wa. Wa gha rẹn wẹ vbe ma ta na, ke ne ọ tie uwa ne uwa rẹn wẹ ke Zaza gha la wa ya egbe. Ogun ọba gha gbele uwa. Enika wa si uwa kọtọ. Ọvia gha gbele uwa. Ọkhua gha gbele uwa. Iran wẹ iran wa. Wa la wa. Iran emwi uwa, ba iran khian emwi uwa. Ọ nọ emwi uwa ni Zaza, wa tie eni ẹni do gbẹ. Wa tie eni ẹla ni do gbẹ. Mother come see as ọmọ mẹ put a snatch. Wa do tama vbene ọmọ mẹ bo ya snatch David ye. Ya kpe na. Wa do tama họ. Ovbi Esan, Ovbi Esan, Ovbi Esan no be human being. Unu ye mu ladian na. No be blood dey flow for Ovbi Esan body. Hello. Ọmọ mẹ bo na du ọdọ na. Abeg, how many juju I don bring come out? Va. I say na seven, abi eight. Ẹkọ ma ru ma kpe. How many juju I don play? I say eight nẹ, abi seven. Okay. What I still wait? I still get many wey I wan release. Wẹ ma miẹn emwi, wa sun wẹ Dọmugu. Ni do akpẹ ye uwa, ọmọ na power, ọmọ na share. As ọmọ mẹ put 30 person husband today, now he lose everything. He go empty hand. 7 years, ọ ma biẹ yọ. Ọ ma biẹ yọ gha khulo ivbi okpia ni. Wa do ghe vbene ọmọ mẹ bo ya snatch David ye. How do you expect say you go fit stay that house? Eh, abi na Dọmugu wey dey jealous David? Dọmugu dey jealous. David wey I no even know for eye. Person wey I no even know for eye, that one dey jealous. I ma rẹn evba o. I ma rẹn evba o. That one dey jealous. Dọmugu wey no get even document wey dem take dey enter bus. Na duro document na Dọmugu ọ mu khian vba. Dọmugu no live bedside rre. Dọmugu ne special need child. Vbene Dọmugu wa vbe wẹ ne na ya sẹ na nian. Vbene Dọmugu wa vbe wẹ ne na ya sẹ na na. Akhuẹ na wa vbe tie Dọmugu. Dọmugu, lare emwa, my boy. Take this 100 euro. Ya saga ọmwa na, wa vbe zuọ ladian vbe suẹn saga ẹre. Idiot ne Dọmugu. Ọni mẹ. Ah, ọ vbe mẹ wa saga ẹre. Ọ gbo Esther. Avbe blackmail na gua o. Ah, ọ vbe mẹ saga ẹre wa khian. Emwa ladian nọ ta wẹ irẹn rhie igho mẹ ya saga. Anybody nọ ghi rhie igho mẹ ya saga, wẹ nọ ladian social media nọ do ta. Anybody a rrọọ nọ wẹ irẹn rhie igho ne Don Prince ya wẹ saga ni rẹn, wẹ nọ do ta. Wa gbe o, blackmail. O, avbe blackmail na wa. Vbene Dọmugu useless sẹ, ẹmwẹ khama uwa na. I know what I am saying. How many years we raise? Vbene Dọmugu useless sẹ, ẹmwẹ khama uwa na. Aro 87 ghe wẹ. So that kind of a person, you wey e brain correct, you go dey listen to am. When e dey talk say, iran mu ẹbọ gbe Ovbi Esan ye Stella o, iran mu ẹbọ gbe irẹn o, erriọ iran ru o, erriọ iran ma ru. I come say make I listen to the juju. Dem no mention my name. Na Dọmugu name na dem even mention inside that juju. I know to talk. Edọmughu nọ. You see swear for her. You see bros, okay, my bog. You're supposed to. Ẹhẹn. Àwọn èèyàn mọ bọ gbẹ, ẹhẹn. Ẹhẹn. Wa kpẹ, wa kpẹ, Esther, ma ni e fi bọ ji na. Ijesha, Ijesha. Ma vbe te Ijesha, Ijesha. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọmọ mwẹ mu Ijesha gbo Ijesha, Ijesha. A vbe money ladian mẹ ma, ọkhan mwẹ na, wa vbe ya lọghọ ẹbu tẹ. Erriọ nọ, na so. Ọkhan mwẹ mu Ijesha gbo Ijesha. Ma na te Ijesha. O ma na, in short, ma release on that juju again. Ma release on that juju again. Release am. Ma release on that juju again. Ne iran ya degbe sa unu. My people, abeg, ma release on that juju again, abeg. Ma release on that juju. Ma release on that juju again. Okay. Let's go. Ighogho. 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 Wẹ nẹ. Mẹ nẹ Elizabeth, ne ọ ye Lizzy K rrie obọ vbe Belgium. I na dee na, ẹmwẹ oghe na ba mwẹ re, ẹmwẹ oghe ugiasẹ na mu ye mwẹ uhunmwu, ẹ na dee ne ọ tie ẹbọ na. I dee na dee nẹ na ne uwa la wowo ẹbọ na ni khan fi na, I gha wẹ, wa gbe mwẹ. I ma na wẹ ke ọni zẹ ba mwẹ ya. Ẹbọ na, a tie Likoko. Likoko, Likoko. Make I listen to this one. Na very different, you know. Ighogho. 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 Esther, avbe mi ighogho gbuẹ, ighogho. Ighogho. Avbe gbuẹ, mẹ vbe kẹ, brother ke. Mama Lizzy K, ẹbọ ne uwẹ tie mu gbete. Ọbugbe. Ọghe koto ni ọ ni ha na ma. Likoko, Likoko. Mama, uwẹ agbọn wa na. My people, me go ye juju o, Likoko. Ọghe ma ya bi mẹ, mẹ ma mwẹ ọgbọ na dẹ, Likoko. Mẹ mwẹ ọ na dẹ o, a ka wa vbe tie gba ni, Likoko. Esther, yẹn mi uwọ na. Likoko. Esther, mi uwọ na. Ọghe bọ na bu kue, Likoko. Isalobua. Deni kpẹ ma wa via do. Ighogho. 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 Wẹ nẹ. Mẹ nẹ Elizabeth, ne ọ ye Lizzy K rrie obọ vbe Belgium. I na dee na, ẹmwẹ oghe na ba mwẹ re, ẹmwẹ oghe ugiasẹ na mu ye mwẹ uhunmwu, ẹ na dee ne ọ tie ẹbọ na. I dee na dee nẹ na ne uwa la wowo ẹbọ na ni khan fi na, I gha wẹ, wa gbe mwẹ. I ma na wẹ ke ọni zẹ ba mwẹ ya fẹfẹfẹfẹ, vbene ya ta, wa ne iran na ta, ke iran na bi ko nia fẹfẹfẹ, wa ya gbele iran o. Ẹ na dee dee nẹ na, mẹ gha ọkpa eva, I gha egbe wa dẹ vbe Belgium, I na ye eghan yọ, Ikhokho, igho ne u gbe mwẹ. Ẹ o, I ma gbe ọmwa wa vbe Belgium dẹ, I ma ye eghan ne I na gbe ọmwa wa vbe Belgium. Emwa ne ọ ta lele mwẹ ghi ye eghan ne I ya gbe ọmwa wa vbe Belgium. Wẹ imẹ ghi gbe ọmwa wa nẹ, a do mu mwẹ ye eghan, I gha duẹ yeye. Ọmwa ni ne ọ zẹ ba mwẹ wẹ iwẹ ni, Ikhokho ya gbe. Ya gbe gbigbi owa, egbe ke uhunmwu tuorre. Ẹ ya si mwẹ yeye. Emianmwẹ do ya mu yọ egbe. U gbe ke uhunmwu tuorre. Avbe wu imẹ, ghi ikpia eha wu yọ mwẹ wẹ, ghi ikpia eha wu yọ imẹ ne Elizabeth wẹ, ọ ye Lizzy K rrie ova. Ghi ikpia eha wu yọ mwẹ wẹ. Ikpia eha gha wu yọ mwẹ wẹ, Ikhokho u gbe mwẹ. Ẹ o, ikpia eha ma wu yọ mwẹ wẹ, avbe ikpia eha wu yọ mwẹ wẹ. Owa ne iran na tae, ọmwa ne ọ mu gie vbe social media, ọ na wẹ ikpia eha wu yọ mwẹ wẹ. Ke emwa ni tae, emwa fẹfẹfẹ ne u rhie unu yọ ne ọ ya tae wẹ ikpia eha gele wu ye mwẹ wẹ. Ikhokho, u ya gbe iran, emianmwẹ ne ọ ghi iran, u ya mu ne iran. Ya wẹ emianmwẹ dia. Likoko, lahọ, gbele iran mẹ. Likoko, gbele iran mẹ. Ikhokho, gbele iran mẹ. Esther Tosho, gbe wa mẹ. Wa mẹ ye ẹko. Ke na kpa, ye kue wa we, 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 Likoko, Likoko, you are hearing me, you are hearing what I mean. Likoko, you are hearing me. Gie amẹ dan, amẹ sughusugu, gie wọn ye ẹko. Ọ wẹ irẹn wa, ugbe. Ke na kpa, na miẹn Esther hin wa fati, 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 fati. Wa gie fati bẹrẹ. Ọ wẹ irẹn wa, Esther. Na. Ọ ghi valọ ẹkua. Ọ ghi valọ ẹkua. Ọ valọ ẹkua vava. Likoko, you are hearing me. Isalobua, ẹbọ bu gbe tẹrẹ. Efo mwẹ wa vọ nẹ, ẹbọ, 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 ẹbọ. Juju don too many for my phone. Ẹbọ ni ọ gha gbe Esther. Esther, efo mwẹ. Ọmọ ẹbọbọ ni wa nọ. Vbene imẹ je na, mẹ a mu efo mẹ na gbọ ọmwa, ọmwa ni wu. Esther, efo mwẹ na, I gha tie nọ ọmwa. Eli koko ru wẹ re, emwi ya ru wẹ re, I gha tie nọ ọmwa, ọmwa ni wu. Let's go. Aga khian wu, li koko. Khian wu. Elizabeth ẹwẹ, Elizabeth keri ova. Wẹ ikpe ha wu yọ mwẹ wẹ. Ikpe ha gha wu yọ mwẹ wẹ. Ikoko ugbe mwẹ. Correct. Ẹ o, ikpe ha ma wu yọ mwẹ wẹ, a wẹ ikpe ha wu yọ mwẹ wẹ. Owa ni iran na ta, ọmwa ne ọ mu gie vbe social media. Ọ na wẹ ikpe ha wu yọ mwẹ wẹ. Ke emwa ni ta, emwa fẹfẹfẹ ne unu yọ ne ọ ya ta wẹ ikpe ha gele wu yọ mwẹ wẹ. Ikoko, u ya gbe iran, emwi ne ọ ghe iran, u ya mu ne iran. Ya wọn emwi, ya wọn emwi ne ọ ghe, ya wọn iran ko, ya tota iran ko, tota iran wa. Emwi mwẹ dan, e stroke. Emwi dan fẹfẹfẹ ne ọ ghi rre agbọn na ya fẹfẹfẹ na ghi miẹn, na gha si mwẹ miẹn, e cancer, u ya mu ne iran. Mu ne iran vbe owiẹ, mu ne iran vbe avan, mu ne iran vbe asọn. Mẹ gha vbe wẹ, emwi ne iran accuse mwẹ yi na, vbe mu ne imẹ. Wa wa. Ẹ o ye ye, emwi na. Ọ wẹ emwi ne iran accuse irẹn yi na. He say if she still do am, make that Likhokho still fire am back. You see the way they dey swear better juju. Erriọ ya tie ẹbọ ne ẹbọ na gbe eghian. He no swear for all your enemy o. He still talk say if na true they talk for a body, say make the juju still kpai am. Ask me why juju no go reach where Esther dey. Una ask me. Esther wa talọ vbe live video kan na just to kill her depression. Ọ ghi iran gha ru owa, iran ma na do were video, iran wu yu owa. All those one wey dey live, so na to cure depression o. Na to cure depression. Esther never enter live since how many days come dey craze like this? Esther, how long you don do live video reach? Umala dey live video do as well since then. He dey go push well like that. He dey rua well like that. Almost on every way, make our soldier don ka wa enjoy. Ota ze me de no ni. Imani kuru wa ba kugbe. Ota ne, so that only to make a thing to deba we saga na. When only do adeba, only la deba. Odo azu. Dada. Ah, no ni ameme, ah, no ni meme. That one will come and join you very soon. Gbene ota ne, odo deba we. Odo ri ẹtin nu ya, nu ya zetin. Oh, ọ ri ẹtin nu ẹ. Wẹ ghe ọ zuọ ye vbe hin, ẹbọ ya ro ye egbe, ọ ma miẹn ọmọ ẹvbo ebo biẹ. Te ẹbọ ne iran mu gbe na, ọ sẹ ọmọ na ti mu ẹko ne okhuo, ọ sẹ ọmọ na ti biẹ ọmọ ẹvbo ebo, wa ma rẹn. Ọmọ ẹvbo ebo ma ti biẹ, wa ma rẹn ne ọ sẹ ọmọ na ti biẹ ọmọ ẹvbo ebo, wa ma rẹn ne ọ sẹ. Let's go. Ama ima kpọ ma eva, a do zẹ ba mwẹ. Ikoko, wa gbe iran vbe owiẹ, wa gbe iran vbe ota, wa gbe iran vbe ẹdẹ avbe yọ rre. La gogo ne u mudia mẹ, ne u ya sinmwi oseghe na mẹ, usi na, ne a miẹn eke na mu ẹre mwẹ uhunmwu rre. Ẹ i re do tie ẹbọ na yi o. Answer. Ọ gha isẹ nuẹn vbo? Ọ na to nuẹn. U na to mẹ, I do dẹ wẹ ya kpọnmwẹ wẹ. Dẹ wẹ ne ọ họn vbe erha iye. Iye, iye wẹ do ya kpọnmwẹ wẹ. Iriọ nọ. Wa wa. Ọ wẹ ni igho wa mu ọkpa gbotọ vbe iran. Iran mu iye wẹ ne na ni obọ eva bua. Iye wẹ na ni obọ eva rua. Deba igho. Usugbe igho. Iran do ya. Ọ na te mu Frank gbotọ. A na rẹn wẹ ẹbọ dan ne irẹn tie na. Vbe a tie nẹ ẹbọ, my sister, vbe a tie nẹ ẹbọ. Likoko, likoko, likoko. Likoko. Esther, elikoko gha gbuẹ. Elikoko gha gbuẹ. Elikoko gha gbuẹ. Elikoko gha gbuẹ. Dr. Mọsuọ, elikoko gha gbuẹ wẹ. Elikoko gha gbuẹ. Elikoko gha gbuẹ. Elikoko, uwẹ ti gbinigbina ni ma. Wẹ Frank Ọmọzuọ, u ma gbe ọwọ ọkpa ni ma, ọwọ ọkpa ka wa gbe, ma dey okay. Mẹ a de mi lugbu wẹ. Likoko, mẹ ne Don Prince, ẹ mi la ya ya sa wẹ si. U na ti gbe ọwọ ọkpa ni ma, ọ ma gbe egbe ya. Avbe họn wẹ, Ọmọzuọ na i diko wẹ khian vbe ẹvbo ebo. Elikoko gbe wẹ. Avbe elikoko gbe ọwọ ọkpa. Elikoko wa ti gbe ọwọ ọkpa ni ma. Ah! Elikoko wẹ zẹrriọ emila. Emwa ni mẹ gha viọ gu elikoko. Likoko, you are not hearing me. Emwa ni mẹ gha viọ gu wẹ likoko. Mi zẹ viọ emwa gu wẹ, viọ emwa gu wẹ. Emila, emila wẹ hia gha re. Wẹ zẹrriọ emila. Wẹ ghi rhie emila wẹ. Uzoghi, uzoghi vbe do a re. Likoko, lahọ, winna ni ma. Winna ni ma likoko, ọnọna, gọna wa wẹ khian, a wa dọkpa ọsa vbe uwu bus. Likoko, ọnọna na te wa sa vbe uwu bus. Vbene ọ wẹ ne wa la bus, ọ wẹ ne wẹ video, ọ wa zẹ u, the next ọ wa sa ye uwu bus. Abla si do rrọọ, iran feel ẹko ẹzẹ. Likoko wẹ winna nene vberriọ na. Ẹ o, ẹzẹ gualọ ni, ẹzẹ gualọ egbe ni, ẹzẹ gualọ egbe ni. Iran ya mu ye uwẹ e forest. A ya gualọ eke mu ifi uwẹ nana vbe odọ. A mu vbe ẹzẹ o. A gualọ o, ọmọ ja vberrian, wa ya ru wẹ, wa ye kinegbe ru wẹ. A gua. Udan nọ, udan style. Ga listen to Likoko, ga listen to Likoko. Likoko na yi ye ẹbọ, ọ na miẹn a ka kpesi na. Ẹbọ bu gbe tẹrẹ. Ẹ na mu ẹmwẹ uhunmwu rre. Ẹ i re do tie ẹbọ na yi o. Ọ gha sẹ nuẹn o. Ọ na to nuẹn. U na to mẹ. I do dẹ wẹ ya kpọnmwẹ wẹ. Dẹ wẹ ne ọ họn vbe erha iye. Iye wẹ do ya kpọnmwẹ wẹ. Ya support with 10 million. I vbe rhie 100,000 vbe rhie yan. Mẹ a rhie 1 million ba ẹre. Aye ha, I dẹdọ. Danọ nọ hin, danọ nọ. E hot. Ya rhie 1 million ba ẹre. I vbe de biẹ carton eva vbe mu jọ. Ya rhie 1 million ba ẹre. Okpẹbọ. Hello, hello, gun mwẹ giẹgiẹ correct wẹ. Ẹgui o. Ẹ wa be wa o. Ẹ li ikhokho, ikhokho. Okay, wẹ vbe nene bọ. Agbera, iye mwẹ ẹbọ ni ọ wa to Agbera Aduan is a very active juju o. Ẹbọ dan, ana Agbera Aduan the next village, ẹbọ nọ ẹbọ lo dan wa nọ ikhokho, wẹ ghe, yeah, wẹ side vbe odọ avbe ọkhua ẹre. But emwi ọkpa ni a vbe ta, iran ho ne ẹbọ gele active. Wẹ ne iran gha muẹn ladian vbe social media. Cause ẹbọ ya ni mẹ mu gbe emwa na, mẹ muẹn ladian vbe social media. Ọni ọ ya de active. Wẹ wa vbe mu gbe emwa. Avbe iye mwẹ, avbe oghian ẹvbo na, imẹ wa mu gbe iran. Emwa ni ma ho ne ẹvbo de rẹn. Oghian nọ. Avbe oghian ẹvbo. Oghian ẹvbo, oghian ẹvbo. Wẹ vbe mu gbe mẹ nia. Emwa Emwa bun nọ ma ho ne ẹvbo de rẹn, ọni mẹ wa mu ẹbọ gbe. Wẹ vbe mu, avbe ọkhua vbe ya. Wẹ vbe mu gbe the priest nia. Ima ya khian tie ẹbọ, I ma rẹn ọmwa ne ọ khin, erriọ imẹ ya tie ẹbọ, ẹni bọ, I ma rẹn ọmwa ne ọ khin, but emwa ne ọ ma ho ne ẹvbo de rẹn. Na, wẹ wa tie ẹbọ ne ẹvbo ya, wẹ ya tie ẹre na. Yes, emwa ẹgbẹ iran, imẹ, a la ekhọe emwa, but emwa ẹkhọe iran. Wẹ ya suẹ. If I want to swear, wẹ emwa ni ma ho ne ẹvbo de rẹn, ne ọ nọ mu ẹvbo rria. Erriọ imẹ ya tie ẹbọ imẹ. Ọ vbe ma vberriọ. I ma rẹn emwa ne ọ khin, but emwa ni rẹn gbe iran. A vbe wa ho ne ẹbọ de active, ẹ muẹn ladian vbe social media. Emwi ne ọ si ẹre ne iran na ta wẹ ẹbọ ẹre ghi sẹ, ẹbọ ẹre ghi sẹ, iran na nọ gbe ogbe rre na. Ẹbọ ne iran mu gbe iran, iran muẹn ladian vbe social media, a muẹn ladian.